Damini debata na sumurung siyan saluhut na roha. Imana mangaramoti ati-ati doho pikiran munabi. Di bagansan Kristus Yesus Tuhane. Amin. Shalom mamanginang selamat pagi, happy Sunday, salam sukacita, salam parhorasan. Selamat beribadah amanginang bagi yang bisa beribadah. Tuhan memberkati dan yang tidak bisa beribadah. Entah karena situasi, kondisi kehidupan, sakit penyakit. Amanami nanami nang matua nang sudah gugu, lumobi na soboy be marminggu ala ni hatuhaon. Totong matu hata na maroro daging nang totimuna. Amanginang di minggu bolon sadarion di minggu eksaudi, tatangi homma hata nitu hata mamakulingi hitang, Pesalmen 57 ayat sada sahatu ayat 12. Jehovah do raja, marulupuluk mata noon, marlas niroha ma pulo akka nalani. Obun jala haholomon maripotipot humaliang ibana. Hatigoran doho uhum ojahan ne habang sana. Api mardalad di juluna, mangaton akka alona humaliang. Disodangi akka hilap na do portibyon. Jadi lalo-lalo tanoon marnidasa. Malala dua kadulu songo patis maradopon buhi ni Jehovah, maradopon buhi ni Tuhan ni sadok tanoon. Dibaritahon akka langit do hati gorana, jala sude akka bangso marnida hamulihona. Ikon tarurak sugut sude akka sisoba aji-ajian, akka napa puji-puji dirina mida gana-ganaan. Ikon marsoba tuibana do sude akka debata silewan. Di begesio doi. Jadi marlas ni rohama, marulupuluk makabur ni Judah, ala ni panguhummu, ali Jehovah. Ay hodo, ali Jehovah na tumibul, gumamgom sadok tanaon, tumibul si tutudo ho, siyan nasa debata sileban. Hamu aliak ka na makaholongi Jehovah, say hagigihon hamu manajat, Ibana do siramoti toddi niakan na niya siyanna say paluon na do nasida siya tangan ni parjahat. Say tarsabur do hatiuron di partigor. Jala las ni roha diakan na ujur marroha. Marlas ni roha mahamu. Aliak ka partigor di bagasan Jehovah. Jala puji hamuma guarna na bariay. Ido hata dito hata. Hamuak kandongan na pinarhamaul ni debata, amanginang Jehovah do raja. Pesalmen 57, imaede hananakok na manggobarhon huhut makalason debata songon raja na mengatasi nasa na adong. Tuhan adalah raja yang melampaui segala sesuatu. Amanginang dungmulak bangsoy siyan habuangan Babel. Diedehon na sida ma edde pesalmenon. Songo sada apul-apul di nasida. Dungmulak nasida siyan habuangan Babel. Totongdo diadopi nasida ragam niya kaparukilon. Jala sipata diingok nasida akka naung binulus nasida uju di habuangan Babel. Amanginang Jehovah do raja. Molo didok raja te amanginang. Apalagi di hita halak Batak. Ini adalah suatu gelar atau suatu hadirion natung macai sokal, tongam, gok sahala. Guarna mamolo didok raja. Ido benna molo do tonggo raja ninna ti amanginang te marpungwa ka raja laho makkatahon akka hata nadinggamon laho manibangi akka namasamon laho manotopon akka dia marumang ni akka ulaon nadinggan na naik sipatu pao. Jala molo songon di bona pasugit ya natotong do piadong istilah rajaon adong do didok raja huta. Ada manginang. Nomor 8, omma raja na mangatur sude akan narikot dohot akka sosial dohot akka
adat na naik sulah hono di tonga-tonga ni hodai. Nah, sonari yang manginang dia tidak kutuhita Jahoba do raja. Songo dia do raja nanido na di pesal Mesia bulupi doan. Songo dia do hadirion ni debata na digohari raja. Mamuka siya naya sada sahak rodia 12 di pajojor di siya manginang. Hadirion ni debata songo sada raja na mengatasi saluhut. Lumobi mah di ayat sada sahak rodi ayat onom. Digobar hon nasida do disi. Digobar ho parpesalmet do disi. Hadirion ni debata songon sada raja namar huaso jala namar mulia. Amanami na namin na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Asa molo debatado raja. Ahama nanaing siputi hatta, nanaing hanguluhonota, lumobi panidangion ni evangelium doho epistel di minggu sadarion, di minggu exaudio. Amangin ang molo tahapor siaido debatado raja na mengatasi sesudi, ya, yang melampaui segala sesuatu. Maka tapasiding maakapangalaho na merdebatahon sileban. Adi amanginang ate hamu aliak kana makaholongi Jehovah sai hagigihon hamu manajat. Lumubi na kining amanginang ikot tarurak so sudiak kasih soba aji-ajian akan apa puji-puji diri na mida gana-ganaan. Jala didok nak kining musedisi komar soba tu debatado sudiak ka debata sileban. Jala di epistel pangukapon bidu 22. Lumubi di ayat 15 manginang. Ikon dibalia do sogut akka naso makaholongi debata naso sioloi debata. Amanginang di parngulota sinuaingon di zaman kita sekarang Bapak Ibu Saudara-saudara. Beberapa hari yang lalu saya membaca sebuah berita bahwa akan diprediksi 10 tahun kurang lebih ke depan manusia tidak lagi membutuhkan guru. Karena apa? Kecanggihan teknologi, artificial intelligence, Google, amanginam, ya, diprediksi katanya kita tidak akan lagi membutuhkan guru. Nah, lalu bagaimana dengan Tuhan Allah kita yang kita sembah di dalam Kristus Yesus? Di kecanggihan teknologi kita saat ini, amanginam, mari coba kita renungkan baik-baik. Apakah memang kita masih percaya penuh akan kuasa Allah sebagai Raja yang mengatasi segala sesuatu dalam kehidupan kita saat ini? Amanginang, audu Jehovah debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam. Dang jadi ganonmu jala dang jadi sumanonmu manang aha. Ya manang aha manginang. Benua gijang di benua tonga di benua toru. Rodina di bagasan ait na ditorun di tano. Yang tunggabi si sopaun manang sioloan. Amanginang unang ma tapar debatahon nasana adong dihidau. Bagaimana dengan kehidupan kita manusia ini amanginang? Apakah memang tidak bisa lagi kita lepas dari Android handphone kita masa kini? Atau jangan-jangan kita telah memberhalakan kecanggihan teknologi yang kita miliki? Bapak Ibu Saudara-saudara, firman Tuhan hari ini mengingatkan kita semua tanpa terkecuali. Tuhan adalah Raja na mengatasi sudi nasa na adong di hasiangan. Maka jangan sekali-kali kita menduakan Tuhan. Percaya, memberhalakan apa yang ada pada kita. Sekali-kali jangan. Amanginang, ya, Tuhan adalah Raja yang mengatasi segala sesuatu. Garis bawahi segala sesuatu. Maka semua yang ada pada kita, semua yang ada di dunia ini, tidak ada bandingnya, amanginang. Ya. Dang adongi, dang mergugui. Hanya Tuhan kita lah yang berkuasa mengatasi semuanya itu. Nah, itu yang pertama. Dan yang kedua, Tuhan adalah Raja yang senantiasa memberikan yang terbaik bagi kita. Molo didok Raja nak kining di patujulu hudoko kami, ya molo nunga marpungu raja akan adinggam masih hata, akan adinggam masih tangi hono siano. Nah,
Molo hita jolma do molo didok raja makatahon akan dinggan lam debatama. Maka ketika kita beriman kepada Tuhan yang adalah raja kita, maka hendaklah kita mengasihi Tuhan dalam kehidupan kita. Kasihilah Tuhan Allahmu dengan segenap hidupmu, dengan seluruh hidupmu. Amanginang, didok nak kining diturupuhon, ya, sai na di ramoti debata doto diniaka na niasianna di palua sianaka parjahat. Ya, tersabur doha tiuro di partigor, jalalas di roha dia kena ujur marroha. Marlas di roha mahamu alia kapartigor di bagasan Jehovah. Maka marilah kita mengasihi Tuhan Allah kita dengan segenap hidup kita, segenap kekuatan kita. Sebagai bukti bahwa kita memang beriman, mempercayai Tuhan yang adalah Raja yang memimpin kehidupan kita. Bapak Ibu Saudara-saudara, mari senantiasa merenungkan firman Tuhan, bercermin kepada firman Tuhan. Apapun gerangan yang sedang kau hadapi saat ini, di keluarga, pekerjaan, profesi kita, Tuhan adalah Raja, Bang. Jangan sekali-kali engkau terlena dengan permasalahanmu, terlena dengan pergumulanmu, sehingga engkau lupa bahwa Tuhan yang adalah Raja Allah kita, mampu dan sangat-sangat mampu menyelesaikan segala pergumulan kita. Dan ketika kita dirundung masalah, persoalan kehidupan, justru disitulah saatnya kita semakin menunjukkan kasih kita kepada Tuhan. Kadongan hinahlongan di bagasan Yesus Kristus. Tuhan memberkati amanginang. Mertua dua kana tumangihon hata ni debata. Jala nau piopsa. Di perbadian di bata si pardamai mahamu gabi suntingkan. Jala diramoti marohan ang pikira punah. Ya soha surahan sa rodi haroron itu hatta Yesus Kristus si paluai. Amin.